Šefe, ušli smo. Je li ovo skladište čarobne robe? Dosta brbljanja. Pronađemo što trebamo i bježimo. Mandragora, ne nije to. Ljubavni napitak je, fuj. Evo ga. Šefe, a vilinski pelut? Vilinski pelut? Ne valja. Tražite dalje. Suhi leptiri, ni to nije to. Je li to? Zmajeva suza. Zmajeva suza? Super! Donesite je! Ok, šefe. Može, šefe. Hej, čekaj! Stanite malo! Zar ne znate da ne smijete krasti? Crni mačak, donosi nesreću, bježi! Samo da znate, nisam crni, tamno siv sam. Dosta je! Sad ste me razljutili! Mijau! Stanite! Fantasy Patrol. Druga priča. Igra mačke i miša. A ja mislim... Ne može, ali sviđa mi se. Meni ne. Dajte, cure, molim vas. Zvaćemo se Super Cure. Bilo bi zakon. Super Cure spašavaju grad. Pa što mislite? Pa meni se baš sviđa Vilinske vile. Vilinske vile? Sara, govoriš gluposti. Ja imam rješenje. Napisat ćemo sve svoje ideje na papiriće. Pobjedit će ime koje izvučemo. Da, to zvuči fair. Mijau! Pa cure, ko će izvlačiti? Daj ti, Valerija. Ja nemam sreće. Jednom je crna mačka prešla preko ceste. Mijau! Ispričavam se, dame. Hej, to su moje role. A to je moj skateboard. Helena, dolazi! Vozi! Brza potjera. Zakon. Hajde, brže! Mijau! Skreni tu. Nemoj me umetati. Stepenice. Ne bojte se. Zatvorite oči. Tamo, brže! O ne, slijepa ulica. Haha! Imam vas! Haha! Imam te! Gdje su kočnice? Glupe cure! Sve ste uništile! Imam ga! Miči se s mene! Gdje je onaj u kostimu mačke? Što je ovo? Ma, kasnije ću istražiti. Alo, jeste li izgubili zmajevu suzu? Nismo, šefe. Sve je pod kontrolom. Cure, ovo je zakon! Ovo je naša prva misija! Slučaj kratica, skateboarda! Super cure spašavaju grad! Znam, Valerija i Sara izazovu snježni udar. Mary vodi vojsku jednoroga, a ja... Hej, što ću ja raditi? Ti imaš najvažniju ulogu. Objasni joj, Mary. Evo plana. Sakrićemo se tu, tu i tu. A tu ćemo postaviti mamac. Miševi? Skateboard. On krade skateboardove. Ukrao ga je jednom, opet će. Tako je. A kad zagrize mamac, uhvatimo ga. Pitanja? Impresivno, cure! Genijalan plan! Ali što ću ja raditi? Dobro, svi su na položaju. Sara, fokusiraj se. Uzmite malo šećerne vune. Nekom se sve želje ispune. Ako volite slatkiše, u njoj ćete uživati još više. Helena, ne maši, otkrićeš nas. U redu, idem na svoju poziciju. Akcija? O, tako sam blesava! Ne pazim na svoj skateboard! Nemojte mi ga ukrasti! Ona tako dobro glumi.
Pustite lopove! Pusti me! Ništa ti neću reći! Wow! Čarobni miš koji govori. Pozdrav! Moj skateboard je potpuno napušten. Uopće ne pazim na njega. Aha, eto te. Otkud se stvorio? Cure, pronašla sam metu. Prijev. Super, zagrizao je udicu. Pratite ga, ali tiho. Mary, jesi li tu? Čuješ li me? Jesi li ovdje? Koji dio ne razumiješ? Imamo ogromnu raketu. Sami smo je izgradili i naš će nam kraj donijeti mjesec. Imaćemo puno sira, vidiš? Čekaj malo, zbunjena sam. Izgradili ste raketu kako bi vam kralj miševa donio mjesec. Mislite da je od sira? Naravno da je od sira. Svaki ti to miš zna. A što će vam zmajeva suza? Pa kako to misliš? To je leteća suza. Zbog nje će raketa poletiti. Razumijem. Brzo, moramo ga spasiti. Koga? Kralja miševa. Znači tu se skrivate, vragolani! Slušajte me, vi miševi! Danas ja, moja misas, miš 11, idem u veliku pustolovinu! U ovoj raketi idem po mjesec! Živio ja! Samo malo! Neće ići! Predajte mi ono što vam ne pripada i to odmah! Ili će netko nastradati! Vaša visosti, ovaj mačak misli da ste kukavica. Što? Držite ga! Hajde, sredite me! Jedan po jedan! Što? Kako sam... Nisam bio spreman! Odpešite me odmah, kukavice! Crni mačak danas očito nema sreće! Nisam crni, tamno siv sam! Čini mi se da su ulovili našeg lopova. Ti miševi su baš slatki. Vidi, Helena, tvoj skateboard. Sada ćete platiti za ovo. Opet vi! Stalno mi smetate! Vaša visosti, mislim da mu pomažu. Dobro? Nećete zaustaviti miševe! U redu. Sara, na lijevi bok. Helena na desni. Ja ću u sredinu. Ne razumijem! Što da radim? On nema veze. Sredite ih! Krenite s lijeva! Pazi riđa! I opet! Krenite! U napad! Za svog kralja! Vaša visosti, vrijeme je za polijetanje. Hajde! Miševi se ne predaju! Ne! Stanite sad! Prestanite! Eto ti! U redu, sad ću vam ja pokazati. Ups, pretjerala sam. Tako vam treba, ti lopovi! Slušajte, ovo je greška. Vaša visosti, mjesec nije od sira. Lagao vam je. Što? Kako? Ne! Nije istina! Da, istina je, ali nije važno. Idite na mjesec dok ja... Sada sam ja vaš kralj! O ne! Ne! Zmajeva suza! Jedna i jedina! Čuvari! Zgrabite ga! Nisam kriv, vaša visosti! Nije bilo namjera! Drage vile! Tugujem vam! Ma nema problema. Super cure su tu za vas. Ne brini, svi ponekad nemaju sreće. Posebno crne mačke. Ali nisam crn! Ko ste uopće vi? Mi smo bili super cure. Što? Zašto si to rekla? Usput, zaboravili smo na ime. A kamo sam stavila papirić? Fantasy Patrol? Što? Čija je to ideja? Moja nije. Nije ni moja. Ciu! Slušajte me, vilinska patrolo! Odmah idite kući! Ne želim da mi neke vile smetaju! Njau! Zbog
nogom! Stvarno imam loš dan i Zmajeva suza se slomila. Cure, znači da imamo novu misiju. Zmajeva suza. Fantasy Patrol, slijedite me. Znaš gdje Zmaj živi? Je li opasan? Ej, čekajte me, idem s vama. Fantasy Patrol. Produkcija hrvatske lokalizacije Studio Net Zagreb. Uloge: Lana Blače, Aleta Arbanas, Kristina Habuš, Mima Karaula,